aningkan kaprek setame labangso Karbi Rong Asar Amei dothubomjilang lapen ansose aphrang anatthu kedamthu thekji aphan nelitum hako kovang chohangthulo Karbi Anglong kedo-an rong asar lapen rong abasapi an aphan tame hako arnam arni chohangponra mesen me-et pen lapen Karbi arlo rong asar atum keklem nangji asai an tame keklem thek pameji lapen ansose methang Karbi rong asar achatai pen kemesen asai an kedengpon thekji aphansi nelitum hako arnam angno hirjume chohangponlo. Raiponlo, bonta me Sunglor, moning ke haladaksi dopo labangso adim abang Sunglor avelang, setame lapuson thakthaksi rong asar amei pi abangke aningkanvang tame Therepo achiklo, kalite Jangmi achiklo, lapuson abangke nelitum aningkanvang tame doponbompo. Tangte pini 2023 apharman labangso amei pi kepaman along nanglitum la rong asar atum la East West pen chingrumpet abang ko-an arong asar kachetong laso aphai than thekji ma? La nelitum ketheklong ateng abangke bang 3000 susi chot amen kachethap atum theklonglo. Pini nangtum apini kachiraipon alamthe sumlap. Kachiraipon alamthe abangke lason henlo, athema non amat Karbi Anglong angkangpi tame akenangsot nei methang khei kangthim apotsi Karbi customary law ateng pen non amat nelitum rong asar atum keklempon chengji lapen non amat certificate cheronponlo, methang bisar kidar aron labangso abangke choklimlo pusi nelitum theklonglo lapen labangso aron ateng jongsi nelitum otthip theklo pulo tangte police atum arideng abangke damjokplotpo lapen methang aling alam akile chepho setame kachingsai aron abangke methang rong along lapen rong asar aridengsi labangso alam aki abangke chepajutlongpo lapen adai areng setame akijum pen alam abangke ardi pithe-opo bonta me anam kijum pensi labangso alam aki abangke chepajutlongpo pusi labangso amei lapen Karbi rong asar atum ke kemanglo lapen labangke kechuntang asonlo. Bonta me penang an arong labangso certificate nangkeledunde dolang, labang tame pini labangso amei pen cheparaiponlo, un an keprap pen lapen labangso Therepo chiklo angbongsi kelonglelang, certificate kelongledelang nama tame council atum chingvai patirpi, patepsi prapjin pen labangso certificate kelonglelang nama tame kipi pajirponji aphansi latum lamchak ke kipi tekanglo. Lapen lasonsi pini Therepo amei along Krungsai amei tame cheraipon dolo. Aningkan kaprek setame labangso Karbi rong asar amei dothubomjilang lapen ansose aphrang anatthu kedamthu thekji aphan nelitum hako kovang chohangthulo Karbi Anglong kedo-an rong asar lapen rong abasapi an aphan tame hako arnam arni chohangponra mesen me-et pen lapen Karbi arlo rong asar atum keklem nangji asai an tame keklem thek pameji lapen ansose methang Karbi rong asar achatai pen kemesen asai an kedengpon thekji aphansi nelitum hako arnam angno hirjume chohangponlo. Raiponlo, bonta me Sunglor, moning ke haladaksi dopo labangso adim abang Sunglor avelang, setame lapuson thakthaksi rong asar amei pi abangke aningkanvang tame Therepo achiklo, kalite Jangmi achiklo, lapuson abangke nelitum aningkanvang tame doponbompo. Tangte pini 2023 apharman labangso amei pi kepaman along nanglitum la rong asar atum la East West pen chingrumpet abang ko-an arong asar kachetong laso aphai than thekji ma? La nelitum ketheklong ateng abangke bang 3000 susi chot amen kachethap atum theklonglo. Pini nangtum apini kachiraipon alamthe sumlap. Kachiraipon alamthe abangke lason henlo, athema non amat Karbi Anglong angkangpi tame akenangsot nei methang khei kangthim apotsi Karbi customary law ateng pen non amat nelitum rong asar atum keklempon chengji lapen non amat certificate cheronponlo, methang bisar kidar aron labangso abangke choklimlo pusi nelitum theklonglo lapen labangso aron ateng jongsi nelitum otthip theklo pulo tangte police atum arideng abangke damjokplotpo lapen methang aling alam akile chepho setame kachingsai aron abangke methang rong along lapen rong asar aridengsi labangso alam aki abangke chepajutlongpo lapen adai areng setame akijum pen alam abangke ardi pithe-opo bonta me anam kijum pensi labangso alam aki abangke chepajutlongpo pusi labangso amei lapen Karbi rong asar atum ke kemanglo lapen labangke kechuntang asonlo. Bonta me penang an arong labangso certificate nangkeledunde dolang, labang tame pini labangso amei pen cheparaiponlo. un-an keprap pen lapen labangso therepo chiklo angbongsi kelonglelang, certificate kelongledelang nama tame council atum chingvai patirpi, patepsi prapjin pen labangso certificate kelonglelang nama tame kipi pajir ponji aphansi latum lamchak ke chipi tekanglo. Lapen lasonsi pini tiripi amei along Krungsai amei ahut tame cherai pon dolo.